Egati y'abaaki chikura korwa ase enyomba y'abagecho ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo bono batebire nigo barachie kobeka esei y'okoigwana egati yabo noyokoria ekerogo ki'obojumbe ase ensemo eyio Mweshimiwa Joseph Kiangoi buna meroberi ki arachie kobakorera nyore kagochia gochorwa bosio obochori obonene omwaka bwe chirubere 2052. Bagokwana ensemo ya Ikonge nigo bono abagecho batebire ng'a mbachie komoa okoboko Joseph Kiangoi ase ekerogo ki'obojumbe ase keria ng'a nigo baranyore amagenderero ayio aranyare koba kagoikeranigwa ase enchera ere engiya. Omorikito Stephen Nyariki Embunde agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Kori, erinko riere enkoro y'ekenagwa korwa gesura ensoko, etwachire koa omwesimigwa oito Kiangoi, tomoe amagoro, twanchire tomosapotie, togenderere gochia motwe. Aba nabagecho korwa gesura ensoko, totaete omoraia oyo atochengerie buna chipara ntobwati, mache ntobwati, sitima ntobwati, naende ntobwate abaremavu bare nyomba, batokonye chigwiri chia twara abairire gochia ekanisa. Kwana korokwa Omoro bw'Emagarende, korwa eboarding station ya Getengereiri, naende nigo twaikire aiga ase okoba ase okoroisia ekamati enkong'u erasoke echikorire omweshimiwa oito Joseph Kiangoi ekura yaye. Etwacha aiga buna abagecho naende buna ekomiti korwa y'abagecho. Igo bono naende twamanya gotebia omweshimiwa ng'a. For any ceremony to succeed, goika totware ekama ekomiti eye ere enkong'u. Naende epoint ende twamanya komotebia buna bono ekero oragende ekero oragende na etonya twanya kora korwa ng'a moratokorera kende whereby ntwasaineti any memorandum egotebia ng'a ekero okogenda otokorere eke na eke. Bono twamotebia ng'a ekero ekura ekero tonya gokoa ekura naende goika tosaine ememorandum na twakoire ekura eye ngokoa tore ekura, naende egento onya gotokorera ngento gete na gento gete na gento gete. Igo. Kong'ira, nigo narusigwa ase ekenyoro gekorokwa kia Mugambi, Bogecho. Twaicha iga iga ase ogosiira omosio oito. Naende nabo totaete tomosapoti atokonye emechando eyio tobwate. Twamenyire ase obosomba amatuko amange. Mwesimigwa oito Kiangoi Mombasa, oyo nomwesimigwa omoremu, egekogera nakorete egasi enene, akareta Moi mpaka akamotara namagoro, igo Kiangoi nomonto omoremu nakorire ebinto mpaka akanachana mpaka Nyamusi yonsi ebisoni. Bono igo naki ngoteba ng'a oyo nomogaka omoremu, ogokora emeremo tomanyete ng'a ogokora are emeremo ne chinguru, naende ntari kwegosa tari mwoba. Bono naki twatebire, buna tomenyete ase gete ase orosana ime, ntobwati sitima, ntobwati mache, bono nabo tomenyete orosana, bono ntwanya gokonya, korwa omwesimi bwachiete tanya gotokonya nyamoko. Ng'a omosimo Kiangoi agende bunge? Mwateba ng'a Kiangoi nomonto omoremu? Gocha tomenyete emesunte ime? Kiangoi tiga agende araria? Imokirie university eyio onyerire borabu, iga iga enyomba niga agachete aria amagonga agotong'ainerana na omonto omaate igaa. Naende twaeire omonto ore wrong chikura. Bono omonto tokoa chikura chiaito, nkiang'o oyio ore maate iga iga amanye emechando yaba yabagecho. Naende buna twacha rero, aba nabagecho twacha korochia omonto oito okorokwa Kiangoi atogambere teri choasi. Ekero toire eyunifasiti tobekerwe, naintwe togoke buna abanto bande bagogete. Ekero twanyora twaurirwe, ekogenda mpaka kiabonyoro. Igo twacha ase omoisimigwa Kiangoi, Atokonye amang'ana ayio naende atobekere gento kende torabe tokorigereria naintwe amaiga nario arabe akona-gotoria. Okoba omanye goakwa ekebogo ase omwana oo igoro na siringi mia mbili. Mwanche toende ase obosomba obo? Mwanche toirane ase obosomba obo? Nkobwatisi tore ki Joseph Kiangoi? Rero ngokwana more buna nkobwatisi more Joseph Kiangoi?